E otioti ni vola, na Vola Tabu Vou, sa vola ko Joni. A ivakatakila kei Jisu Karisito, ka solia vei koya na Kalou me vakaraitaka vei ira na nona italatala na ka sa voleka ni yaco mai. A sa tala ko koya na nona agilose me tukuna vei Joni na nona italatala. O koya ka tukuna na vosa ni Kalou, kei na itukutuku kei Jisu Karisito, kei na ka kece sara sa raica ko koya. Sa kalougata ko koya sa wilika, kei ira era sa rogoca na vosa ni parofisai oqo, ka vakabauta na ka sa volai kina, ni sa voleka na kena gauna. Ko Joni vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu e vitu mai Esia, me nomudou na loloma kei na vakacegu, mai vei koya sa bula edaidai, ka bula e liu, ka na bula tale ga e muri. Mai vei iratou tale ga na yalo e vitu eratou sa tiko ena mata ni nona itikotiko vakaturaga. Mai vei Jisu Karisito tale ga, na dautukutuku yalodina, na ulumatua vei ira era sa tu cake tale mai na mate, kei na nodra Turaga levu na Tui e vuravura. Vei koya sa lomani keda, ka savai keda mai na noda ivalavala ca ena nona dra dina. A sa qisi keda meda tui ka bete vua na Kalou kei Tamana. Me sa ia vei koya na vakarokoroko kei na lewa ka tawa mudu. Emeni. Raica, sa lako mai ko koya ena o, ka na raici koya na matada kece ga. Ko ira tale ga era a suaki koya. Ena tagi sara ena vukuna na veimataqali kece ga e vuravura. Me vaka ga oqo. Emeni. Sa kaya na Turaga na Kalou, o i au ga na Alifa kei na Omeka, na ivakatekivu kei na ivakataotioti. O koya ka bula e liu, ka bula edaidai, ka na bula tale ga e muri, na kaukauwa. Ko i au ko Joni, na wekamudou tale ga, kei na itokani ena veivakacacani, kei na matanitu kei na vosota nei Jisu. Au a tiko ena yanuyanu ko Patimo, ena vuku ni vosa ni Kalou, kei na itukutuku i Jisu. Keirau a tiko kei na Yalo Tabu ena siga ni Turaga. Ia kau a rogoca e dakuqu na domo levu, e vaka na davui, ni sa kaya, o i au na Alifa kei na Omeka, ko koya sa liu sara, ko koya ena muri sara tale ga. Ia, na ka ko sa raica, mo vola ena ivola, ka vakauta ki na isoqosoqo lewe ni lotu e vitu mai Esia. Ki Efeso, kei Simurina, kei Perikamo, kei Caetaira, kei Sariti, kei Filatelifia, kei Leotisea. Au a qai raivuki meu raici koya ka vosa mai vei au. Ia niu sa raivuki, sa vitu na itutu ni cina koula kau sa raica. Ia sa tu e dua ena kedra maliwa na itutu ni cina e vitu, e vakataki koya na Luve ni tamata. Sa vakaisulu ena isulu sa yaco sara ki na yavana, ka vau na lomaserena ena ivau koula. Sa vulavula na uluna kei na drau ni uluna me vaka na vutika ni sipi, me vaka na vulavula ni uca vulavula, ka sa vaka na yameyame ni buka na matana. Ia na yavana sa vaka na parasa makumaku waliliva, me vaka ni sa vakaririgia ena kuro. A sa vaka na vadugu ni wai e vuqa na domona. Sa taura ena ligana imatau e vitu na kalokalo. Ia ka sa lako mai na gusuna na iseleiwau gata ka batirua. Ia na matana sa vaka na matanisiga ni sa cila kaukauwa. Ia niu sa raici koya, kau sa bale sara ki na yavana me vaka e dua sa ciba. A sa tabaki au ena ligana imatau, ka kaya vei au, kakua ni rere. Ko i au ko koya sa liu sara, ko koya ena muri sara tale ga. Ko koya sa qai bula, kau a mate e liu, ka raica, au sa bula ka tawa mudu. Emeni. Au sa taura tale ga na idola kei Etesi kei na mate. Ia na veika ko sa raica oti mo vola, kei na veika sa tu, kei na veika ena yaco mai muri. Na ka vuni ni kalokalo e vitu ko a raica ena ligaqu imatau, kei na itutu ni cina koula e vitu, A kalokalo e vitu sa nodra italatala na isoqosoqo lewe ni lotu e vitu. Ia na itutu ni cina e vitu ko a raica, na isoqosoqo lewe ni lotu e vitu. Wase 2. Mo volavola vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Efeso. Sa tukuna na veika oqo ko koya sa taura na kalokalo e vitu ena ligana imatau, o koya sa lako voli ena maliwa ni tutu ni cina koula e vitu. Au sa kila na nomu ivalavala, kei na nomu oca, kei na nomu dauvosota, ni ko sa sega tale ni vosoti ira era sa ca. Ko sa vakatovolei ira tale ga era sa kaya era sa iapositolo, a ra sa segai. Ko sa kilai ira ni ra sa daulasu ga. Ia ko sa lomavinaka ga, ka vosota tiko, ka oca ena vuku ni yacaqu, ka sega ni guca. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina, ena vuku ni ko sa biuta na nomu loloma ka tu vei iko e liu. Mo nanuma ga na ka ko sa lutu tani mai kina. Ia mo veivutuni, ka cakava na cakacaka taumada. Ia kevaka sa segai, kau na lako vakasauri mai vei iko, ka kauta tani na nomu itutu ni cina mai na kena tikina, kevaka ko sa sega ni veivutuni. Ia na ka ga oqo sa tu vei iko, ni ko sa cata na nodra ivalavala na itokani i Nikola, oqori kau sa cata tale ga koi au. O koya sa vakadaligana, me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Vei koya sa gumatua kau na solia me kania na kau ni bula, koya sa tu e loma ni parataisi ni Kalou. Mo volavola tale ga vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Simurina. Sa tukuna na veika oqo ko koya sa liu sara ka muri sara, o koya ka mate, a sa qai bula tale. Au sa kila na nomu cakacaka, kei na nomu dauvakararawataki, kei na nomu dravudravua, ia ko sa vutuniyau ga. Kei na nodra vosa vakacaca era kaya era sa Jiu, ka ra sa segai, era sa ivavakoso i Setani ga. Kakua ni rerevaka e dua na ka ko na vosota. Raica, na tevoro ena biuti kemudou eso ki na vale ni veivesu, mo dou vakatovolei kina, ia dou na vakararawataki ka bogi tini. Dou gumatua mo dou yacova na mate. Au na qai solia vei kemudou na isala ni bula. O koya sa vakadaligana, me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. O koya sa gumatua sara ena sega ni ca ena ikarua ni mate. Mo volavola tale ga vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Perikamo. Sa tukuna na ka oqo ko koya sa taura na iseleiwau batirua. Au sa kila na nomu cakacaka, kei na yasana ko sa tiko kina. Sa tiko tale ga kina na itikotiko i Setani. Ia ko sa taura matua na yacaqu. Ia ko sa sega ni cakitaka na noqu lotu ena siga sa vakatusai au dina kina ko Anitipasa, o koya sa vakamatei ena kemudou maliwa, a yasana sa tiko kina ko Setani. Ia ka so ga na ka ko sa ca kina, ena vuku ni sa tiko vei iko ko ira era sa vakabauta na ivakavuvuli i Pelami, o koya ka vakavulici Pelaki me biuta na veivakacalai ena matadra na luve i Isireli, me ra kania na ka sa vakacabori ki na veimatakau, me ra dauyalewa tale ga. Sa tiko tale ga vei iko ko ira sa vakatavulica tiko na nodra ivakavuvuli na itokani i Nikola. Oqori na ka kau sa cata. Mo veivutuni mada. Kevaka e segai, au na lako vakatotolo sara yani vei iko, ka veivala kei ira ena iseleiwau ni gusuqu. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Au na solia vei koya sa gumatua me kania na mana vuni. Au na solia tale ga vua na vatu vulavula. A vatu ga koya ena volai kina na yaca vou e sega e dua me kila, o koya ga sa taura sara. Mo volavola tale ga vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Caiataira. Sa tukuna na veika oqo na Luve ni Kalou, o koya sa vaka na yameyame ni buka ena matana, kei na yavana e vaka na parasa makumaku waliliva. Au sa kila na nomu cakacaka, kei na dauloloma, kei na dauveiqaravi, kei na dinata, kei na nomu dauvosota, kei na nomu daucakacaka. Ia oqo e muri sa uasivia koya sa liu. Ia sa vica ga na ka ko sa cala kina, ni ko sa vosota na yalewa ko ya ko Jesipeli. O koya sa vakatokai koya tale ga me parofita, me vakavulici ira ka vecei ira na noqu tamata me ra dauyalewa, ka kania na ka sa vakacabori ki na veimatakau. Ia kau a solia vua na gauna me veivutunitaka kina na nona dautagane, a sa sega ni via veivutuni. Raica, kau na biuti koya ki na imocemoce, kei ira era sa dauyalewa vata kaya ki na rarawa levu, kevaka era sa sega ni veivutunitaka na nodra ivalavala. Ia kau na vakamatei ira na luvena ena mate. Ia ena kila kina na veisoqosoqo lewe ni lotu kece ga niu sa dikeva na ivi kei na uto ni tamata. Ia kau na solia tale ga vei kemudou yadua me vaka na nomudou ivalavala. Ia kau sa kaya vei kemudou, kei ira sa vo mai Caetaira, o ira kece era sa sega ni vakabauta na ivakavuvuli oqo, o ira era sa sega ni kila na ka titobu kei Setani, me vaka na ka era sa vosataka, au na sega ni tauca vei kemudou na ka tani e bibi. Ia na ka sa tu vei kemudou, dou taura matua ka malua, kau na lako tale yani. Ia ko koya sa gumatua sara, ka vakabauta na noqu cakacaka me yaco mada na ivakataotioti, au na solia vua me lewa na veimatanitu. Ia ena lewai ira ko koya ena ititoko kaukamea. Ena vorolaki ira me ra matailalai me vaka na veibilo ni dautuli bilo. Io, me vaka na ka kau sa rawata mai vei Tamaqu. Ia kau na solia tale ga vua na kalokalo ivolasiga. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu ki vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Wase 3. Mo volavola tale ga vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Sariti. Sa tukuna na veika oqo ko koya sa taura na Yalo ni Kalou e lewe vitu, kei na kalokalo e vitu. Au sa kila tale ga na nomu cakacaka, ni sa yacamu wale ga na bula, o sa mate ga. Mo vakatawa, ka vakaukauwataka na ka sa vo vei iko, o koya sa voleka ni mate. Niu sa sega ni kunea na nomu cakacaka me vinaka sara ena mata ni Kalou. Vakananuma na nomu vakabauta kei na nomu rogo ca, ka taura matua, ka veivutuni. Ia kevaka ko na sega ni vakatawa, au na lako yani vei iko me vaka na daumutako. Ia ko na sega ni kila na tiki ni siga kau na lako yani kina vei iko. Sa tu ga vei iko mai Sariti e lewe vica ga era sa sega ni vakadukadukalitaka na nodra isulu. A ra na lako voli kei au ena isulu vulavula, ni ra sa yaga. O koya sa gumatua ena vakaisulu ena isulu vulavula. Au na sega ni bokoca na yacana mai na ivola ni bula. Ia kau na tukuna na yacana ena mata i Tamaqu, ena matadra tale ga na nona agilose. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Mo volavola tale ga vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Filatelifia. Sa tukuna na veika oqo ko koya sa yalosavasava, o koya sa dina, o koya sa taura na idola i Tevita, o koya sa dolava, ka sega na tamata me sogota, ka sogota, ka sega na tamata me dolava. Au sa kila na nomu cakacaka. Raica, au sa dolava e matamu e dua na katuba, ka sega na tamata sa sogota rawa. Sa tu vakalailai ga vei iko na kaukauwa, ia ko sa taura tiko ga na noqu vosa, ka sa sega ni cakitaka na yacaqu. Raica, kau na lewai ira na ivavakoso i Setani, era sa kaya era sa Jiu, ia ka ra segai, era sa lasu ga. Raica, kau na lewa vei ira me ra lako mai, me ra cuva ki yavamu, me ra kila ni kau a lomani iko. Ni ko sa vakabauta na noqu vosa mo vosota ga, kau na maroroi iko tale ga ena gauna ni dauveivakatovolei, koya ena lako mai ki vuravura taucoko, me vakatovolei ira sa tiko e vuravura. Raica, kau na lako vakatotolo yani. Taura matua na ka sa tu vei iko, me kakua ni kauta na nomu isala vakaturaga na tamata tani. Au na lesi koya sa gumatua me duru ena vale ni noqu Kalou, ia ena sega ni lako tani yani ki tautuba. Ia kau na volai koya ena yaca ni noqu Kalou, kei na yaca ni koro ni noqu Kalou, ko Jerusalemi vou, o koya sa lako sobu mai lomalagi mai vua na noqu Kalou, ia na yacaqu vou. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Mo volavola tale ga vua na italatala ni soqosoqo lewe ni lotu mai Leotisea. Sa tukuna na veika oqo na Emeni, o koya sa dau tukuna na ka dodonu ka dina, a ivakatekivu ni cakacaka ni Kalou. Au sa kila na nomu cakacaka. O sa sega ni batabata se katakata. Au sa vinakata mo batabata se katakata. Ni ko sa katakata vakalailai ga, ka sega ni batabata se katakata, ka'u na luaraki iko mai na gusuqu. Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau, ka levu tu na noqu iyau, ka sega na ka ka'u sa dravudravua kina. Ia ko sa sega ni kila ni sai iko ga na ka lomani, ka vakaloloma, ka dravudravua, ka mataboko, ka luvawale. Au sa vakavulici iko mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei ena bukawaqa, mo vutuniyau kina, kei na isulu vulavula, mo vakaisulu kina, me kakua ni rairai na nomu luvawale e veivakamaduataki. Mo lumuta tale ga na matamu ena ilumu ni mata, mo rai rawa. O ira kece ga ka'u sa lomana, ka'u sa vunauca ka cudruva. Mo gumatua kina, ka veivutuni. Raica, ka'u sa tu ena mata ni katuba, ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata, ka dolava na katuba, au na curu vua, ka vakayakavi vata kaya, ka na vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Au na solia vua na gumatua sara me tiko vata kei au ena noqu itikotiko vakaturaga, me vaka ka'u sa gumatua, ka tiko sobu ena itikotiko vakaturaga ni Tamaqu. O koya sa vakadaligana, me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Wase 4. Sa oti oqo ka'u sa qai raica tale, ka raica, sa dola e dua na katuba mai lomalagi. Ia na vosa taumada ka'u a rogoca sa vaka sa vosa vei au na davui, ka kaya, Lako cake mai ki ke, au na vakatakila vei iko na ka ena yaco ena gauna mai muri. Sa qai curumi au vakasauri na Yalo Tabu, ka raica, sa caka na itikotiko vakaturaga mai lomalagi, a sa dua sa tiko kina. Ia ko koya sa tiko kina sa rairai me vaka na vatu jasipa kei na satiusa. A sa dua na drodrolagi sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, sa rairai me vaka na emeralita. A sa 24 na itikotiko sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga. Ia ka'u sa raica e lewe 24 na qase sa tiko ena itikotiko, era sa vakaisulu ena isulu vulavula. A sa vakaisala na uludra ena isala koula. A sa lako mai na itikotiko vakaturaga na livaliva, kei na kurukuru, kei na vosa. A sa vitu na cina ni buka sa caudre tiko ena mata ni tikotiko vakaturaga. O ira oqo na Yalo ni Kalou eratou lewe vitu. A sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga na wasa iloilo e vaka na karisitala. A sa tiko e va na ka bula e loma ni tikotiko vakaturaga ka vakavolivolita. A sa vakamatana kece ga na yagodra, na matadra kei na dakudra. Ia sa vaka na laioni na imatai ni ka bula. A sa vaka na luve ni pulumakau na ikarua. A sa mata vakatamata na ikatolu. A sa vaka na ikeli vakatabana na ikava. O iratou oqo na ka bula, eratou sa lewe va, eratou sa tauya ono na tabadratou. A sa robota na lomadratou na matadra. Ia eratou sa sega ni bau cegu ena siga se na bogi. Era kaya tiko ga, E dodonu, e dodonu, e dodonu, na Turaga na Kalou kaukauwa, o koya ka bula e liu, ka sa bula edaidai, ena bula tale ga e muri. Ia ni ratou sa vakarokoroko ko iratou na ka bula ko ya vei koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, o koya sa bula tawamudu, ka ratou sa dokai koya ka vakavinavinaka vua, sa qai cuva sobu ko ira na qase e lewe 24 ena mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, ka vakarokoroko vei koya sa bula ga ka tawamudu, ka biuta na nodra isala ena mata ni tikotiko vakaturaga, ka kaya, Kemuni na neitou Turaga kei na neitou Kalou, sa dodonu me ia vei kemuni na vakarokoroko kei na veidokadokai kei na kaukauwa. Ni sa i kemuni ka bulia na ka kece ga, era sa buli ga ka tudei tale ga, e na nomuni lewa. Wase 5. Au a qai raici koya sa tiko e na itikotiko vakaturaga, ka taura na ivola na ligana imatau. Koya sa volai e loma e dakuna tale ga, sa dregati tu e na drega e vitu. Au a raica na agilosi sa kaukauwa tale ga. O koya sa kaci e na domo levu, ka kaya, O cei sa yaga me tevuka na ivola, ka cecega na kena drega? A sa sega e dua mai lomalagi, se vuravura, se ruku i vuravura, sa rawata me tevuka na ivola, se rai kina. Ia ka'u a tagi vakalevu, ni sa sega ni kune e dua e yaga me tevuka na ivola, se rai kina. Sa qai kaya vei au e dua na qase, Mo kakua ni tagi. Raica, sa gumatua na laioni ni yavusa i Juta, na waka i Tevita, me tevuka na ivola, me cecega tale ga na kena drega e vitu. Au a qai raica e loma ni tikotiko vakaturaga kei na kedratou maliwa na ka bula e lewe va, kei na kedratou maliwa na qase, e dua na lami sa vaka sa qai vakamatei. E vitu na nona ilevu e uluna, ka vitu na matana. O ratou ga oqo na Yalo ni Kalou e lewe vitu eratou sa talai ki vuravura taucoko. A sa lako mai ko koya ka kauta na ivola mai na liga imatau i koya sa tiko e na itikotiko vakaturaga. Ni sa kauta na ivola ko koya, sa cuva sobu e na mata ni Lami ko iratou na ka bula e lewe va, kei ira na qase e lewe 24, eratou yadua na api, kei na veibilo koula sa sinai e na ka boi vinaka. Oqori na nodra masu na tamata yalosavasava. Era sa meketaka na meke vou, ka kaya, O i kemuni sa yaga me kauta na ivola, me cecega tale ga na kena drega, ni kemuni a vakamatei, ka voli keimami e na nomuni dra mai vei ira kece ga na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei na veimatanitu, kei na veivanua, me keimami nona na Kalou. Ia kemuni sa lesi keimami me keimami tui, me keimami bete tale ga vua na neimami Kalou. Ia keimami na lewa tiko e vuravura. Au a qai raica, ia ka'u a rogoca na domo ni agilosi e lewe vuqa, o ira era sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, kei iratou na ka bula, kei ira na qase. Ia na kedra iwiliwili sa oba vakatini na udolu, ka vuqa tale na udolu. Era sa kaya e na domo levu, Sa yaga na Lami ka vakamatei, me soli vua na kaukauwa, kei na iyau, kei na vuku, kei na qaqa, kei na veidokadokai, kei na vakarokoroko, kei na vakavinavinaka. Ia ka'u a rogoca na ka bula kece mai lomalagi, kei vuravura, kei na ruku i vuravura, kei na wasawasa, kei na ka kece ga sa tu kina, ni ra kaya, Me ia vua sa tiko e na itikotiko vakaturaga, vei koya tale ga na Lami, na vakavinavinaka, kei na vakarokoroko, kei na iukuuku, kei na kaukauwa, ka sega ni mudu. Ka ratou sa vakaemeni ko iratou na ka bula e lewe va. A ra sa cuva sobu ko ira na qase e lewe 24, ka vakarokoroko vei koya sa bula tiko ga ka tawa mudu. Wase 6. Ia ka'u a raica ni sa cecega e dua na drega na Lami. Ia ka'u a rogoca e dua vei iratou na ka bula e lewe va, sa vaka na kurukuru na domona, ka kaya, Lako mai. Ka raica, au a qai kunea na ose vulavula. Ia sa taura na dakai titi ko koya sa vodo tiko kina. A sa soli vua e dua na isala vakaturaga. A sa lako yani ko koya e na gumatua, ka me gumatua vakalevu. Ia ni sa cecega ko koya na ikarua ni drega, au sa rogoca na ikarua ni ka bula sa kaya, Lako mai. A sa dua tani tale na ose sa lako yani, sa damudamu. A sa soli vua sa vodo tiko kina me kauta tani e vuravura na sautu, ka me ra veiraravui tiko ga. A sa soli vua na iseleiwau levu. Ia ni sa cecega ko koya na ikatolu ni drega, au sa rogoca na ikatolu ni ka bula sa kaya, Lako mai. Ia ka'u a raica, ka raica, sa dua na ose loaloa. Ia ko koya sa vodo tiko kina sa taura na ivakarau e na ligana. Au a rogoca e dua na domo e na kedratou maliwa na ka bula e lewe va, sa kaya, Me volitaki na ivakarau witi e na dua na pene, ka tolu na ivakarau parile e na dua na pene, Ka raica mo kakua ni vakacacana na waiwai se na waini. Ia ni sa cecega ko koya na ikava ni drega, au sa rogoca na ikava ni ka bula sa kaya, Lako mai. Ia ka'u a vakaraica, ka raica, sa dua na ose vulavula ca. Ia na yaca i koya sa vodo tiko kina ko Mate, ka sa muri vata kaya ko Etesi. A sa soli vua me rawa na ikava ni kena wase ko vuravura, me vakamatei na iseleiwau, kei na viakana, kei na mate ca, kei na manumanu kila kei vuravura. Ia ni sa cecega ko koya na ikalima ni drega, au sa raica e ruku ni cabocabo ni soro na yalodra era sa vakamatei ena vuku ni vosa ni Kalou, kei na vuku ni nodra itukutuku. Era sa kaci ena domo levu, ka kaya, Sa vakaevei na kena dede, na Turaga yalododonu ka dina, ni ko sa sega ni lewa ka cudruvaka na neimami dra vei ira era sa tiko e vuravura? A sa soli vei ira yadua na isulu vulavula. A sa kainaki vei ira me ra cegu tiko mada vakalailai, me oti mada mai ko ira na nodra itokani kei na wekadra, era na vakamatei mada me vakataki ira. Ia ka'u a raica ni sa cecega ko koya na ikaono ni drega, ka raica, sa tavuki vakalevu na vanua, a sa loaloa sara na matanisiga me vaka na isulu vutika ni manumanu loaloa. A sa lia dra na vula. A sa qeqera ki vuravura na veikalokalo ni lomalagi, e vaka na lolo sa qeqera na vuana ni sa sega ni dreu, ni sa kurea na cagi kaukauwa. A sa lako tani yani na lomalagi me vaka na ivola balavu sa vivigi vata. A sa kau tani mai na nodra itutu na ulunivanua kece ga kei na yanuyanu kece ga. Ia ko ira na tui kei vuravura, kei na tamata era kena turaga, kei na tamata vutuniyau, kei ira na vunivalu, kei ira na tamata qaqa, kei ira kece na bobula, kei ira kece ga na itaukei, era sa vunitaki ira ena veiqara kei na veiuluvatu ena veiulunivanua. A ra sa kaya ki na veiulunivanua kei na veiuluvatu, Lutuki keimami, ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga na Lami. Ni sa qai yaco mai na siga dina ni nona cudru. Ia ko cei ena yatedei me na tudei rawa? Wase 7. Ia ni sa oti na veika oqo, ka'u a raica na agilosi e le va eratou sa tu ena tutu i vuravura e va, ka taura na cagi e va kei vuravura, me kakua ni liwa ki vuravura na cagi, se ki na wasawasa, se ki na dua na kau. Ia ka'u a raica e dua tani tale na agilose sa lako mai na tuicake. A sa tu vua na vatu ni drega nei koya na Kalou bula. A sa kaci ena domo levu ko koya vei iratou na agilose e le va, o iratou sa soli kina me ratou vakacacani vuravura kei na wasawasa, ka kaya, Dei kakua mada ni vakacacani vuravura, se na wasawasa, se na kau, ka malua me keitou vola mada na yadredra na tamata ni noda Kalou. Au a rogoca na kedra iwiliwili era sa volai, sa le 144 tale ga na udolu, sa volai vei ira kece ga na nodra yavusa na luve i Isireli. Vei ira na yavusa i Juta sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Rupeni sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa i Kata sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Aseri sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Nafitalai sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa i Manasa sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Simioni sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Livai sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Isaka sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Sepuloni sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Josefa sa volai e le 12 na udolu. Vei ira na yavusa Penijamini sa volai e le 12 na udolu. Sa oti oqo ka'u sa vakaraica, ka raica, sa dua na isoqosoqo levu sara, e sega e dua na tamata e wilika rawa, mai na veivanua kece, kei na veimataqali, kei na veimatanitu, kei na dui vosavosa. Era sa tu e na mata ni tikotiko vakaturaga, kei na mata ni Lami. Era vakaisulu e na isulu vulavula, ka taura na iviu e na ligadra. A ra sa kaci ena domo levu, ka kaya, A vu ni bula na noda Kalou, o koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, vua na Lami tale ga. O ira kece ga na agilose era sa wavu tu ka vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, kei ira na qase, kei na ka bula e le va, ka cuva vakatubuicu ena mata ni tikotiko vakaturaga, ka vakarokoroko vua na Kalou, ka kaya, Emeni. Na vakamolimoli, kei na iukuuku, kei na vuku, kei na vakavinavinaka, kei na vakarokoroko, kei na kaukauwa, kei na qaqa, me nona ga na noda Kalou ka sega ni mudu. Emeni. Sa qai vosa e dua na qase, ka tarogi au, O cei beka ko ira oqo sa vakaisulu ena isulu vulavula, ka ra lako beka mai vei? Au sa qai kaya vua, O iko, saka, ko sa kila. A sa kaya vei au ko koya, O ira oqo era sa lako mai na veivakararawataki levu. Ia, era sa sava na nodra isulu, ka vakavulavulataka ena dra ni Lami. O koya era sa tiko kina ena mata ni tikotiko ni Kalou, a ra sa qaravi koya ena siga kei na bogi e nona vale ni lotu. Ia ena tiko vata kei ira ko koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga. Era na sega tale ni via kana, se via gunu tale. Ena sega ni kati ira na siga, se dua tani na katakata. Ni na vakani ira na Lami sa tiko ena loma ni tikotiko vakaturaga, ka na tuberi ira ki na ivurevure ni wai bula. Ia, ena tavoya kece ga na Kalou na wai ni mata mai na matadra. Wase 8. Ia ni sa cecega oti ko koya na ikavitu ni drega, sa vakanomodi ko lomalagi, ka oti e dua na afa na aua. Au sa raica na agilosi e le vitu, eratou sa tu ena mata ni Kalou, a sa soli vei iratou e vitu na davui. A sa dua tani tale na agilose sa lako mai ka laki tu ena mata ni cabocabo ni soro, a sa taura na miqa koula, a sa soli vakalevu vua na ka boi vinaka, me cabora vata kei na masumasu ni tamata yalosavasava kece ga ena icabocabo ni soro koula sa tu ena mata ni tikotiko vakaturaga. Ia sa kuvu cake vata na kubou ni ka boi vinaka kei na masumasu ni tamata yalosavasava mai na ligana na agilose ki na mata ni Kalou. A sa kauta na miqa na agilose, ka vakasinaita ena bukawaqa ni cabocabo ni soro, ka biuta ki vuravura. Ka sa tubu na makudru ni vosa, kei na kurukuru, kei na livaliva, kei na tavuki ni vanua. Ia ko iratou na agilose e le vitu, eratou sa taura na davui e vitu, eratou sa vakarautaki iratou me ratou uvuca. O koya na kena imatai sa uvuca, ka sa qai muri mai na uca cevata sa veiwaki vata kei na bukawaqa kei na dra, a sa biu ki vuravura. A sa vakamai kina na ikatolu ni wase kei vuravura, kei na ikatolu ni wase ni kau, a sa vakamai kece ga na co drokadroka. Sa qai uvuca na ikarua ni agilose, a sa vaka e dua na ulunivanua levu sa caudre tu ena bukawaqa. Sa biu ki na wasawasa, a sa vuki kina me dra na ikatolu ni wase ni wasawasa. A sa mate kina na ikatolu ni wase ni ka kece ga sa bula ena wasawasa. A sa vakarusai tale ga na ikatolu ni wase ni veiwaqa. Sa qai uvuca na ikatolu ni agilose, a sa dua na kalokalo levu sa lutu mai lomalagi, a sa caudre me vaka na cina, a sa lutu ki na ikatolu ni wase ni veiuciwai, ki na veivurevure ni wai. Ia na yaca ni kalokalo ko Gaga Duvaduva. A sa gaga kina na ikatolu ni wase ni wai, a sa lewe vuqa kina na tamata sa mate ena wai ni ra sa vakayagataki. A sa uvuca na ikava ni agilose, a sa yaviti kina na ikatolu ni tiki ni matanisiga, kei na ikatolu ni tiki ni vula, kei na ikatolu ni wase ni veikalokalo. Ia na ikatolu ni kena wase vei ira sa vakabobulataki, a sa sega tale ga ni rarama na ikatolu ni wase ni siga, ka sa vaka tale ga kina na bogi. Ia kau a raica, ka rogoca e dua na ikeli sa vuka ena maliwa kei lomalagi, a sa kaya ena domo levu, E ca, e ca, e ca, vei ira sa tiko e vuravura, ena vuku ni domo ni nodratou davui na agilose e le tolu, o koya sa bera ni uvu. Wase 9. A sa uvuca na ikalima ni agilose. Ia kau a raica e dua na kalokalo sa lutu mai lomalagi ki vuravura, a sa soli vua na idola kei bulubulu e sega ni vakabotona. A sa dolava ko koya na ibulubulu e sega ni vakabutona. A sa kuvu cake na kubou mai bulu, me vaka na kubou ni lovo levu. A sa butobuto na matanisiga kei na macawa, e na vuku ni kubou sa kuvu cake mai bulu. A sa lako tani mai na kubou na vodre me lako e vuravura. A sa soli vei ira na kaukauwa, me vaka na nodra kaukauwa na batibasaga kei vuravura. A sa vakaroti vei ira me ra kakua ni vakacacana na co e vuravura, se dua na ka karakarawa, se dua na kau. O ira ga na tamata sa sega ni volai e na yadredra na ivakatakilakila ni Kalou. A sa soli vei ira me ra kakua ni vakamatei ira, ka me ra vakararawataki ira ga ka vula lima. Ia na nodra rarawa e vaka na rarawa ni sa katia na tamata na batibasaga. E na siga oqori era na domo mate ko ira na tamata, ia ena sega ni yacovi ira. Era na gadreva me ra mate, ia ena dro tani mai vei ira na mate. Ia na kedra irairai na vodre sa vaka na ose sa vakarau me laki valu. Ia sa toka e uludra na ka sa vaka na isala koula. Ia na matadra sa vaka na mata ni tamata. Ia na drau ni uludra sa vaka na drau ni ulu ni yalewa. Ia na batidra sa vaka na batidra na laioni. Ia na isasabai ni lomaseredra sa vaka na isasabai kaukamea ni seredra. Ia na cakucaroba ni tabadra sa vaka na vadugu ni qiqi ni valu, kei na ose e vuqa ni ra sa cici ki na ivalu. Ia na buidra sa vaka na bui ni batibasaga, a sa tiko e buidra na batidra. A ra sa rawata kina me vakararawataki ira na tamata ka vula lima. Ia sa dua na nodra tui, na agilosi ni bulubulu e sega ni vakabutona. A yacana e na vosa vakaIperiu ko Apatoni. Ia na yacana e na vosa vaKirisi ko Apolioni. Sa dua na ka ca sa oti. Ia ka raica, sa rua tale na ka ca sa bera ni lako mai. Ia sa uvuca na ikaono ni agilose. Ia kau sa rogoca e dua na vosa mai na tutuna momoto vava ni cabucabu ni soro koula sa tu e na mata ni Kalou. Sa kaya vua na ikaono ni agilose sa taura na davui, Sereki iratou na agilose e lewe va, eratou sa vesu tu mai na uciwai levu ko Iuferetisi. A sa sereki ko iratou na agilose e lewe va. A ratou sa vakarau me dua na nodratou aua, ka dua na nodratou siga, ka dua na vula, ka dua na yabaki, me ratou vakamatea na ikatolu ni wase ni tamata. Ia na kedra iwiliwili na ivalu sa 200 na milioni era sa vodo ose. Ia kau a rogoca na kedra iwiliwili. Ia kau a raici ira na ose vakaoqo e na raivotu, kei ira sa vodo tiko kina. A isasabai ni lomaseredra na bukawaqa, kei na vatu damudamu, kei na sulifure. Ia na ulu ni ose e vaka na ulu ni laioni. A sa lako tani mai na gusudra na bukawaqa, kei na kubou, kei na sulifure. A ra sa vakamatei ko ira na ikatolu ni wase ni tamata e na ka ca tolutolu oqo, e na bukawaqa, kei na kubou, kei na sulifure, sa lako mai na gusudra. Ni sa tu na nodra kaukauwa e na gusudra, kei na buidra, ni sa vaka na gata na buidra, a ra sa vakaulu, a ra sa kitaka kina na ka ca. Ia ko ira na tamata sa vo era sa sega ni vakamatei e na mate ca oqo. Era sa sega ni veivutunitaka na cakacaka ni ligadra, me ra kua ni vakarokoroko ki na tevoro eso, ki na matakaukaula, kei na siliva, kei na parasa, kei na vatu, kei na kau. Oqori sa sega ni rawai rawa, se rogo rawa, se lako voli. Era sa sega tale ga ni veivutunitaka na nodra daulaba, se na nodra cakacaka vakatevoro, se na nodra dauyalewa, se na nodra daubutako. Wase 10. Ia kau a raica e dua tale na agilosi kaukauwa sa lako sobu mai lomalagi, sa vakaisulu e na o. A sa vakaisala e na drodrolagi, sa vaka na matanisiga na matana, a sa vaka na duru bukawaqa na yavana. A sa taura na ivola lailai e na ligana, ka sa tevuki tu. A sa vaca na dela ni wasawasa ko koya e na yavana imatau, kei na dela ni vanua e na yavana imawi. A sa kaci e na domo levu, me vaka na laioni sa tagi. Ia ni sa kaci oti ko koya, sa qai cavuta na nodratou vosa na kurukuru e vitu. Ia ni ratou sa cavuta na nodratou vosa na kurukuru e vitu, au sa vakarau me'u volavola. Au sa qai rogoca na vosa mai lomalagi, sa kaya vei au, Mo dregata na ka sa cavuta na kurukuru e vitu, ka kua ni vola. Ia na agilose ka'u a raica ni sa tu e na wasawasa kei na vanua, sa dodoka cake na ligana ki lomalagi, a sa bubului vei koya sa bula tawamudu, o koya ka buli lomalagi, kei na veika sa tu kina, kei vuravura, kei na veika sa tu kina, kei na wasawasa, kei na veika sa tu kina, ni na sega tale e dua na gauna me vo. Ia e na gauna ni domo i koya na ikavitu ni agilose, ni sa vakatekivu ko koya me uvuca, e na vakaoti vinaka na ka vuni ni Kalou, me vaka na nona vosa vinaka vei ira na nona italatala na parofita. Sa qai vosa tale vei au na domo ka'u a rogoca mai lomalagi, ka kaya, Mo lako ka kauta na ivola lailai sa tevu tu, ko koya sa taura na liga ni agilose sa tu e na wasawasa kei na vanua. Au sa qai lako vua na agilose, ka kaya vua, Solia mai vei au na ivola lailai. A sa kaya vei au ko koya, Mo taura, ka kania sara. Ia e na gaga e ketemu, ka na kamikamica ga e gusumu me vaka na oni. Au sa qai taura na ivola lailai mai na liga ni agilose, ka'u sa kania sara. A sa kamikamica e gusuqu me vaka na oni. Ia ni'u sa kania oti, sa gaga sara na ketequ. A sa kaya vei au ko koya, O na parofisai tale vei ira na veimatanitu e vuqa, kei na veivanua, kei na dui vosavosa, kei na tui eso. Wase 11. A sa dua na gasau sa soli vei au e vaka na ititoko. A sa tu na agilose, ka kaya, Mo tu cake, ka vakarauta na vale ni Kalou, kei na icabocabo ni soro kei ira era sa lotu kina. Ia na loma ni bai e taudaku ni vale, kakua ni vakarauta, ni sa soli oqori ki vei ira na veimatanitu tani. Ia era na butuka na koro tabu ka vula 42. Ia ka'u na solia vei rau na noqu italatala, me ra parofisai rawa ka siga e 1260, ka rau na vakaisulu e na isulutaga. Na kau ruarua oqo na yacana na olive, kei na itutu ni cina e rua sa tu e na mata ni Turaga kei vuravura. Ia kevaka e dua na tamata sa via vakacacani rau, sa lako mai na gusudrau na bukawaqa, ka kania sara na nodrau meca. Ia kevaka e dua na tamata sa via vakacacani rau, e na vakamatei ga vakaoqo. E rau sa rawata me sogoti lomalagi, me kakua ni tau na uca e na gauna e rau sa vunau kina. E rau sa rawata tale ga me vukica na wai kece me dra, me rau yaviti vuravura tale ga e na mate ca kece, me vaka na nodrau veitalia. Ia ni rau sa vakaotia na nodrau itukutuku, e na veivala kei rau na manumanu sa lako mai bulubulu sa sega ni vakabotona, e na kaukauwa vei rau ko koya, ka vakamatei rau. Ia e na biu wale tu na yagodrau sa mate e na saqata ni koro levu, sa vakatokai vakaibalebale ko Sotoma kei Ijipita, sa lauvako tale ga kina e na kauveilatai na nodrau turaga. Ia ko ira na veimatanitu kei na veimataqali, kei na dui vosavosa kei na veivanua, era na raica na yagodrau sa mate ka tolu na siga kei na veimama ni dua tale na siga. A ra na sega ni laiva me buluti na yagodrau e na ibulubulu. O ira tale ga era tiko e vuravura era na reki ni rau sa mate, ka marau vakalevu. A ra na dui veisoliaka na nodra ka ni loloma, ni rau sa vakararawataki ira era sa tiko e vuravura ko i rau na parofita oqo. A sa oti e tolu na siga kei na veimama ni kava ni siga, sa qai curumi rau na yalo ni bula mai vua na Kalou, a rau sa wavu tu kina. A sa ka levu na rere sa kani ira era sa raici rau. A rau sa rogoca e dua na domo levu mai lomalagi sa kaya vei rau, Drau lako cake mai ki ke. A rau sa lako cake ki lomalagi e na o, a sa raici rau ko ira na nodra meca. E na tiki ni siga ga koya sa tavuki vakalevu kina na vanua, a sa bale na ikatini ni wase ni koro, a sa le 7000 na tamata sa vakamatei, ni sa tavuki na vanua. O ira sa vo era sa rere, ka vakavinavinaka vua na Kalou kei lomalagi. Sa qai oti na ikarua ni ka ca, ka raica, sa lako vakatotolo sara mai na ikatolu. Sa qai uvu davui na ikavitu ni agilose. A sa muri e so na vosa sa domo levu mai lomalagi, sa kaya, Na matanitu kei vuravura oqo sa qai yaco me nona na noda Turaga, ka nei koya na nona Karisito, ia ena lewa ko koya ka sega ni mudu. O ira na qase e le 24, era sa tiko e nodra itikotiko e na mata ni Kalou, era sa cuva vakatobaicu ka vakarokoroko ki na Kalou, ka kaya, Keitou sa vakavinavinaka vei kemuni, na Turaga na Kalou kaukauwa, ko ni sa bula edaidai, ko ni a bula e liu, ko ni na bula tale ga e muri. Ni kemuni sa kauta vei kemuni na nomuni kaukauwa levu, ka lewa tiko. O ira na veimatanitu era sa cudru, ia sa yaco dina mai na nomuni cudru. Ena nodra gauna na mate era saumi kina, mo ni solia tale ga vei ira na nomuni talatala na parofita na kedra isau, vei ira tale ga na tamata yalosavasava, vei ira tale ga era rerevaka na yacamuni, se ra turaga se ra tamata lalai, mo ni vakawabokotaki ira era sa vakawabokotaki vuravura. A sa dola na veivale ni lotu ni Kalou mai lomalagi. A sa rairai na nona vale na kato ni vola ni veiyalayalati. A sa qai muri na livaliva, kei na vosa, kei na kurukuru, kei na tavuki ni vanua, kei na uca cevata levu. Wase 12. A sa dua na ka levu e veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi. Sa dua na yalewa sa vakaisulu ena matanisiga. A sa tu e ruku ni yavana na vula. A sa vakaisala ena kalokalo e 12. Ia ni sa bukete sa qoqolou, ni sa taratara me vakasucu. A sa dua tale na ka e veivakurabuitaki sa rairai mai lomalagi. Sa dua na gata levu e damudamu. Sa vitu na uluna, ka 10 na nona ileu, ka vitu na isala vakaturaga sa toka e uluna. A sa yarataka na ikatolu ni wase ni kalokalo ni lomalagi na buina, ka biuti ira ki vuravura. A sa tu ena mata ni yalewa na gata levu, ni sa vakarau me vakasucu, ka me kania sara na luvena ni sa qai sucu mai. A sa vakasucuma ko koya na gone tagane. Sa lesi me lewai ira na veimatanitu kece ga ena itikotiko kaukamea. A sa kau yani na luvena vua na Kalou, kei na nona itikotiko vakaturaga tale ga. A sa dro na yalewa ki veikau, kei na dua na tikina ka vakarautaka na Kalou me nona, me ra vakani koya kina ka 1260 na siga. A sa tubu na ivalu mai lomalagi. O Maikeli kei ira na nona agilosi era sa veivala kei na gata levu. A sa ia vata na ivalu na gata levu kei ira na nona agilosi. A ra sa sega ni gumatua. A sa sega tale ni kune e dua na nodra tikina mai lomalagi. A sa biu tani na gata levu, na gata makawa, a yacana na Tevoro kei Setani. O koya sa temaki ira kece ga na kai vuravura. A sa biu ki vuravura. A ra sa biu vata kaya na nona agilosi. Au sa rogoca e dua na domo levu mai lomalagi, sa kaya, Sa qai yaco na bula, kei na kaukauwa, kei na matanitu ni noda Kalou, kei na kaukauwa ni nona Karisito. Ni sa biu sobu ko koya na daubeitaki ira na wekada. O koya oqo sa beitaki ira tiko ga ena mata ni Kalou ena siga kei na bogi. Era sa rawai koya ena vuku ni dra ni Lami, kei na vuku ni vosa era sa tusanaka. Ia era sega ni taleitaka na nodra bula, era sa bole mate ga. O koya oqo mo reki kina na lomalagi, kei kemudou sa tiko kina. Dou na ca ko i kemudou sa tiko e vuravura kei na wasawasa, ni sa lako sobu vei kemudou na tevoro, a sa cudru vakalevu, ni sa kila ko koya ena sega ni dede na nona gauna. Ia ni sa kunea na gata ni sa biu ko koya ki vuravura, sa qai vakacacana na yalewa sa vakasucuma na gone tagane. A sa rua na taba ni keli levu sa soli vua na yalewa, me vuka kina ko koya ki na veikau ki na nona tikina. Sa laki maroroi kina ena dua na gauna, kei na gauna tale eso, kei na veimama ni gauna mai na mata ni gata. Ia na gata levu sa luaraka na wai mai na gusuna e vaka na dobui, me dave muria na yalewa, me vakacirima tani ena waluvu. A sa vukei koya na yalewa ko vuravura, ni sa dala ga na gusuna ko vuravura, ka sa tiloma na dobui sa luaraka na gata levu mai na gusuna. A sa cudru vua na yalewa na gata levu, ka laki ia na veivala kei ira na kena vo ni nona kawa. O ira sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu. Wase 13. Ia sa tu e na veinukunuku mai matasawa ko koya. Ia ka'u a raica e dua na manumanu sa lako cake mai na wasawasa, e vitu na uluna, ka 10 na nona ileu. A sa toka e na nona ileu na isala vakaturaga e 10. A sa tu ga e na uluna na yaca ni dauvosa vakacacataki. Ia na manumanu ka'u a raica sa vaka na lepate, a yavana sa vaka na yava ni pera, gusuna e vaka na gusu ni laioni. A sa solia vua na nona kaukauwa dina na gata levu, kei na nona itikotiko vakaturaga me mai turaga levu. Ia ka'u a raica e dua na uluna e vaka sa vuetaki me mate kina. A sa bula tale mai na nona vue ka voleka ni mate kina. A ra sa kurabui kece ga na kai vuravura e na vuku ni manumanu. A ra sa vakarokoroko vua na gata levu, o koya sa solia na kaukauwa vua na manumanu. A ra sa vakarokoroko vua na manumanu, ka kaya, "O cei sa vaka na manumanu oqo? O cei sa rawata me rau veivalakaya?" A sa soli vua na gusu me vosataka na ka levu kei na vosa vakacaca sara. A sa soli vua me turaga ka vula 42. A sa dala ga me vosa ca ki na Kalou, me vosa vakacacataka na yacana kei na nona vale, kei ira era sa tiko mai lomalagi. A sa soli vua me veivala kei ira na tamata yalosavasava, ka me rawai ira. A sa soli vua me turaga vei ira na veimataqali kece, kei na veimatanitu, kei na dui vosavosa, kei na veivanua. Ia e na vakarokoroko vua ko ira kece ga era sa tiko e vuravura, ko ira sa sega ni volai na yacadra e na ivola ni bula ni Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu kei vuravura. Kevaka e dua sa vakadaligana me mani rogoca sara, o koya sa dau ia na veivakabobulataki, e na vakabobulataki. O koya sa ia na veivakamatei e na iseleiwau, e na mate tale ga e na iseleiwau. Oqo na nodra vosota kei na nodra vakabauta na tamata yalosavasava. Ia ka'u a raica e dua tani tale na manumanu sa lako cake mai vuravura. Ia sa rua na nona ileu me vaka na luve ni sipi, a sa vosa me vaka na gata levu. A sa tu vua na kaukauwa kece ga ni manumanu sa liu vua, ka vakasaurarataki vuravura kina kei ira sa tiko kina me ra vakarokoroko vua na manumanu sa liu, o koya ka bula e na nona vue ka voleka ni mate kina. Ia sa kitaka na ka levu e veivakidacalataki ko koya, a sa kauta mai lomalagi ki vuravura na bukawaqa e na matadra na tamata. A sa temaki ira era sa tiko e vuravura e na vuku ni cakacaka mana sa kitaka ko koya e na mata ni manumanu. A sa kaya vei ira era sa tiko e vuravura, me ra cakava na matakau me nona manumanu sa lauta e na iseleiwau, ka sa bula tiko ga. A sa rawata ko koya oqo me solia na bula ki na matakau ni manumanu, me vosa rawa kina na matakau ni manumanu, ka vakavuna tale ga na nodra mate ko ira era sa sega ni via vakarokoroko ki na matakau ni manumanu. A sa vakasaurarataki ira kece ga, na tamata lalai kei na turaga, ko ira sa vutuniyau kei ira sa dravudravua, a itaukei kei na bobula, me volai e dua na ivakatakilakila e na ligadra imatau se na yadredra, ka me kakua ni veivoli e dua, o koya ga sa tu vua na ivola, se na yaca ni manumanu, se na iwiliwili ni yacana. Oqo ga na vuku. O koya sa yalomatua me mani wilika na iwiliwili ni manumanu, ni sa iwiliwili ni tamata, ka sa kena iwiliwili e 666. Wase 14. Ia ka'u a vakaraica, ka raica, e dua na Lami sa tu e na ulunivanua ko Saioni. A sa tu vata kaya e le 144,000, sa volai e na yadredra na yacana kei na yaca i Tamana. Ia ka'u a rogoca e dua na domo mai lomalagi, e vaka na domo ni wai e vuqa, ia sa vaka na domo ni kurukuru levu. Au a rogoca tale ga na domodra era qiria na nodra api. A ra sa meketaka na meke vou e na mata ni tikotiko vakaturaga, kei na matadratou na ka bula e va, kei na matadra na qase. A sa sega e dua sa kila rawa na meke koya, o ira ga na le 144,000 era sa vakabulai tu mai vuravura. O ira oqo era sa sega ni ca kei na yalewa, ni ra sa sega ni veiyacovi kaya e dua. O ira oqo era sa muria na Lami e na veiyasana sa lako kina ko koya. O ira oqo era sa vakabulai mai vei ira na tamata, me ra isevu vua na Kalou kei na Lami. A sa sega ni kune e gusudra na lasu, ka ra sega ni cala. Ia ka'u a raica e dua tani tale na agilose sa vuka e na maliwa kei lomalagi kei vuravura, a sa taura na itukutuku vinaka e sega ni oti rawa, me vunautaka vei ira era sa tiko e vuravura, vei ira kece tale ga na veimatanitu, kei na veimataqali, kei na dui vosavosa, kei ira na tamata. Ka sa kaya e na domo levu, Tou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna me lewa. Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi, kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. A sa dua tani tale, na ikarua ni agilose sa muri, ka kaya, Sa bale, sa bale ko Papiloni, na koro levu, e na vuku ni sa vagunuvi ira kece ga na veimatanitu e na waini cudru ni nona dautagane. A sa muri rau na ikatolu ni agilose, a sa kaya e na domo levu, Kevaka sa dua na tamata sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila e na yadrena se na ligana, e na gunuva ko koya na waini cudru ni Kalou, ko koya sa sovaraki ka sega ni vakawai ki na bilo ni nona cudru. E na vakararawataki vakalevu tale ga e na buka waqa kei na sulufure e na matadra na agilose savasava, kei na mata ni Lami. A sa kuvu cake na kubou ni nodra yaluma ka sega ni mudu. A ra sa sega ni cegu e na siga se na bogi, ko ira sa vakarokoroko vua na manumanu kei na nona matakau, kei ira era sa vakatakilakilataki e na ivakatakilakila ni yacana. Oqo gona na nodra vosota na tamata yalosavasava. Sa tu eke ko ira era sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko ga na vakabauti Jisu. Ia ka'u a rogoca e dua na vosa mai lomalagi, sa kaya mai vei au, Vola, sa kalougata mai na gauna oqo ko ira na mate era sa mate ni ra sa tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, Io, me ra vakacegu mai na nodra cakacaka, ka sa muri ira na nodra ivalavala. Ia ka'u a vakaraica, ka raica, sa dua na o vulavula. Ia sa dua sa dabe tiko e na o e vaka na Luve ni tamata. A sa dua na isala koula vakaturaga sa toka e uluna. A sa taura e ligana e dua na isele takelo gata. A sa dua tani tale na agilose sa lako mai na vale ni lotu. A sa kaci e na domo levu vei koya sa tiko e na o, Vakacuruma na nomu isele takelo, ka tamusuka. Ni sa yaco na gauna ni tamusuki, ni sa rui dreu matua na sila kei vuravura. A sa vakacuruma na nona isele takelo ki vuravura ko koya sa tiko e na o, a sa tamusuki kina na vuana kei vuravura. A sa dua tani tale na agilose sa lako mai na vale ni lotu sa tu mai lomalagi. A sa taura tale ga ko koya e dua na isele takelo gata. A sa dua tani tale na agilose sa lako mai na icabocabo ni soro, sa lewa rawa na buka waqa. A sa kaci e na domo levu vei koya sa taura na isele takelo gata, ka kaya, Vakacuruma na nomu isele takelo gata, ka cebeta na isoso vua ni vaini kei vuravura, ni sa dreu matua sara na vua ni vaini. A sa vakacuruma na agilose na nona isele takelo ki vuravura, ka cebeta na isoso vua ni vaini kei vuravura, ka biuta ki na ikeli ni waini levu ni cudru ni Kalou. A sa butuki na ikeli ni waini e na ibili ni koro. A sa lako mai na ikeli ni waini na dra, a sa yala ki na wai tarovi ni ose, me 200 na maili. Wase 15. Ia ka'u a raica e dua tani tale na ivakatakilakila mai lomalagi, na ka levu e veivakakidacalataki. E le vitu na agilose sa taura e vitu na mate ca sa kena iotioti sara, ni sa vakayacori sara vei ira na cudru ni Kalou. Ia ka'u a raica e dua na ka e vaka na wasa iloilo, sa veiwaki vata kei na buka waqa. Ia ko ira era sa gumatua vua na manumanu, kei na nona matakau, kei na iwiliwili ni yacana, era sa tu e na wasa iloilo. A ra sa taura na veiyapi ni Kalou. A ra sa meketaka na meke i Mosese na italatala ni Kalou, kei na meke ni lami, ka kaya, A ka levu ka veivakurabuitaki na nomuni cakacaka, na Turaga na Kalou kaukauwa. Sa dodonu ka dina na nomuni ivalavala, oi kemuni na Tui ni veigauna kece ga. O cei me sega ni rerevaki kemuni, na Turaga, ka vakarokorokotaka na yacamuni? Ni sa i kemuni ga sa yalosavasava. Ko ira kece ga na veivanua era na lako mai ka cuva e matamuni, ni sa vakatakilai mai na nomuni cakacaka dodonu. Ia ka oti ka'u sa vakaraica, ka raica, sa dola tu na vale ni tikina tabu ni veiyalayalati mai lomalagi. Ia ko iratou na agilosi e le vitu eratou sa lako mai na vale ni lotu, eratou sa taura na mate ca e vitu. Eratou sa vakaisulu ena lineni savasava sara ka vulavula. A sa vau na lomasedratou ena wa koula. A sa dua vei iratou na ka bula e le va sa solia vei iratou na agilosi e le vitu na bilo koula e vitu sa sinai ena cudru ni Kalou, ko koya sa bula ga ka tawa mudu. A sa sinai na veivale ni lotu ena kubou mai na iukuuku ni Kalou, mai na nona kaukauwa tale ga. A sa sega na tamata sa curu rawa ki na vale ni lotu ena vakayacori mada e liu na mate ca e vitu sa taura ko iratou na agilosi e le vitu. Wase 16. Ia ka'u a rogoca e dua na domo levu mai na vale ni lotu, sa kaya vei iratou na agilosi e le vitu, Dou lako, ka sovaraka yani na bilo e vitu ni cudru ni Kalou ki vuravura. A sa lako na kena imatai, a sa sovaraka na nona bilo ki vuravura. A sa tauvi ira na tamata na vidikoso ca e rarawa sara, ko ira sa tu kina na ivakatakilakila ni manumanu, kei ira sa vakarokoroko ki na nona matakau. Ia na ikarua ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na wasawasa, a sa vuki kina me vaka na dra ni tamata mate. Ia sa mate na ka kece ga sa bula voli ena wasawasa. Ia na ikatolu ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na veiuciwai kei na veivurevure ni wai, a ra sa vuki kina me dra. Ia ka'u a rogoca na agilosi ni veiwai ni sa kaya, Ko i kemuni na yalododonu, o ni sa bula edaidai, o ni a bula e liu, o ni sa yalosavasava, ni kemuni sa lewa vakaoqo. Ni ra sa vakadavea na dra ni tamata yalosavasava kei na dra ni parofita ko ira oqo, o ni sa qai solia vei ira na dra me ra gunuva. Sa dodonu me vaka kina vei ira. Ia sa dua tani tale ka'u a rogoca mai na icabocabo ni soro, sa kaya, E vaka ga oqo, na Turaga na Kalou kaukauwa, sa dina ka dodonu na nomuni lewa. Ia na ikava ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ena matanisiga, a sa soli vua me vakamaqesataki ira na tamata ena bukawaqa. A ra sa qesa na tamata ni sa katakata vakalevu, a ra sa vosa vakacacataka na Kalou, o koya sa lewa rawa na veimate ca oqo. A ra sa sega ni veivutuni me ra vakarokorokotaki koya. Ia na ikalima ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na itikotiko ni manumanu, a sa butobuto na nona matanitu. A ra sa katia na yamedra ena vuku ni rarawa, ka vosa vakacacataka na Kalou ni lomalagi ena vuku ni nodra rarawa kei na nodra vidikoso. A ra sa sega ni veivutunitaka na nodra ivalavala. Ia na ikaono ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ki na uciwai levu o Iuferetisi, a sa di kina na kena wai, me caramaka na nodra sala na tui mai na tu i cake. Ia ka'u a raica e le tolu na yalo velavela, eratou sa vaka na boto, eratou sa lako mai na gusu ni gata levu, mai na gusuna tale ga na manumanu, mai na gusuna tale ga na parofita vakailasu. Ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou. Eratou sa kitaka na cakacaka mana. A ratou sa lako yani vei ira na tui ni veivanua kei vuravura taucoko, me vakasoqoni ira vata ki na ivalu ni siga dina ko ya ni Kalou kaukauwa. Raica, au sa lako mai me vaka na dobutako. Sa kalougata ko koya sa vakatawa, a sa taura tiko na nona isulu, de lako voli ka luvawale, ia ka ra raica na nona luvawale. A ratou sa vakasoqoni ira vata ena vanua na yacana ena vosa vakaIperiu ko Amaketone. Ia na ikavitu ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ena macawa, a sa rogo mai na domo levu mai na veivale ni lotu mai lomalagi, mai na itikotiko vakaturaga, a sa kaya, Sa caka oti. A sa rogo na domo ni vosa, kei na kurukuru, ka tibi na livaliva. A sa tavuki vakalevu na vanua, sa sega ni vaka kina mai na ivakatekivu ni nodra tiko e vuravura na tamata, ka me tavuki vakaukauwa, ka vakalevu vaka kina. A sa tawase vakatikitolu na koro levu, ia sa bale na veikoro ena veivanua. A sa mai vakananumi ko Papiloni na koro levu ena mata ni Kalou, me soli kina na bilo ni waini ni nona cudru waqawaqa. A sa dro tani yani na veiyanuyanu kece ga, ia na veiulunivanua sa sega ni kune. A sa lutuki ira na tamata na uca cevata levu mai lomalagi, a kena bibi e dua na taledi. A ra sa vosa vakacacataka na Kalou ko ira na tamata ena vuku ni mate ca ni uca cevata, ni sa ka levu sara na mate ca oqo. Wase 17. A sa lako mai e dua vei iratou na agilosi e le vitu sa taura na bilo e vitu, ka keirau veivosaki, ka kaya vei au, Lako mai ki ke. Au na vakatakila vei iko na nona cudruvi na yalewa oqo sa dautagane vakalevu, sa tiko ena bati ni wai levu. O koya era sa veibutakoci kaya ko ira na tui kei vuravura, a ra sa vakamatenitaki ko ira na kai vuravura ena waini ni nona dautagane. Sa qai kauta na yaloqu ko koya ki na veikau. Ia kau a raica e dua na yalewa sa vodo tiko ena dua na manumanu kulakula, ka sa vuqa na yacana sa vosa vakacacataki kina na Kalou. A sa vitu na uluna ka 10 na nona ileu. A sa vakaisulu na yalewa oqo ena isulu lokaloka kei na isulu kulakula. Sa vakaiukuuku ena koula kei na vatu dredre tale ga, kei na mata ni civa. A sa taura e ligana e dua na bilo koula sa sinai ena kena ca kei na kena dukadukali ni nona dautagane. A sa volai ena yadrena na yacana vakaoqo: Sa sega ni kilai, o Papiloni na ka levu, a tinadra na dautagane kei na veika vakasisila kei vuravura. Ia kau a raica na yalewa sa mateni ena kedra dra na tamata yalododonu, kei na kedra dra na tamata era sa mate ena vuku i Jisu. Ia ni kau a raica, kau a kurabui vakalevu kina. A sa kaya vei au na agilose, O sa kurabui ena vuku ni cava? Au na tukuna vei iko na kena ibalebale vuni na yalewa oqo, kei na manumanu sa vodo kina ko koya, o koya sa vitu na uluna ka 10 na nona ileu. A manumanu ko a raica sa bula e liu, a sa qai sega tale. Ia ena lako cake mai bulubulu e sega ni vakabotona, ena qai lako ki na rusa. Ia era na kurabui kina ko ira sa tiko e vuravura, o ira sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula mai na ivakatekivu kei vuravura, ni ra raica na manumanu sa bula e liu, a sa sega tale, a sa na tiko tale. Oqo na loma sa tu kina na vuku, na uluna e vitu na ulunivanua e vitu, sa tiko kina na yalewa oqo. Ia sa lewe vitu na tui, e le lima sa bale, e dua sa tiko, e dua tale sa bera ni lako mai. Ia ni sa lako mai ko koya, ena tiko vakadede vakalailai. Ia na manumanu sa bula e liu, a sa qai sega tale, o koya oqo na ikawalu. A sa dua vei ira na lewe vitu ko koya, ka sa lako ki na rusa. Ia na ileu e 10 ko a raica eratou a le 10 na tui, a ratou sa sega ga ni vakamatanitu edaidai. A ratou sa kaukauwa kei koya na manumanu, me vaka na tui, ena dua ga na aua. O iratou oqo eratou sa lomavata, ia eratou na solia na nodratou qaqa kei na nodratou kaukauwa vei koya na manumanu. O iratou oqo na veivala kei na Lami, ia sa na rawai iratou na Lami. Ni sa Turaga vei ira na turaga ko koya, kei na nodra Tui na tui. Ia ena gumatua tale ga ko ira sa tiko vata kaya, era sa kacivi, ka digitaki, ka lomadina. A sa kaya vei au ko koya, Na veiwai ko a raica, sa tiko kina na yalewa dautagane, oqori na veivanua, kei na veimataqali e vuqa, kei na veimatanitu, kei na dui vosavosa. Ia na ileu e 10 ko a raica, kei na manumanu, eratou na cata na yalewa dautagane. A ratou na kitaki koya me biu, ka me luvawale. Ia eratou na kania na lewena, ka vakamai koya sara ena bukawaqa. Ni sa vakavulica na yalodratou na Kalou me ratou vakayacora na nona lewa, me ratou lomavata, me ratou solia na nodratou matanitu vua na manumanu, me vakayacori mada na vosa ni Kalou. Ia na yalewa ko a raica, na koro levu koya, sa lewa vei ira na tui kei vuravura. Wase 18. Sa oti na veika oqo, ka'u a raica e dua tani tale na agilose sa lako sobu mai lomalagi. Sa levu na nona kaukauwa, a sa rarama ko vuravura e na nona iukuuku. A sa kaci e na domo levu sara ko koya, ka kaya, Sa bale ko Papiloni, na koro levu, sa bale. A sa yaco me nodra itikotiko na tevoro, kei na qara ni yalo velavela kece ga, kei na qara ni manumanu vuka kece ga sa tawa savasava ka sevaki. Ni ra sa bale na veivanua kece ga ni ra gunuva na waini cudru ni nona dautagane. A ra sa veivatukoci kaya na tui kei vuravura. A ra sa vutuniyau na tamata dauveivoli e na vuku ni nona daugarogaro. Ia ka'u a rogoca e dua tani tale na vosa mai lomalagi, sa kaya, Dou lako tani mai vua, oi kemudou na noqu tamata, mo dou kakua ni cala vata kaya, ka me kakua ni tauvi kemudou na nona mate ca. Ni sa yacovi lomalagi na nona ivalavala ca, a sa nanuma na nona ivalavala ca na Kalou. Cudruvi koya me vaka na nona cudruvi kemudou, ka cakava vakarua vua me vakarua me vaka na nona ivalavala. Ia na bilo sa vakasinaita ko koya, vakasinaita vakarua vua. Me vaka na nona dokai koya, kei na nona daugarogaro, solia vakakina vua na yaluma kei na rarawa. Ni sa kaya e lomana ko koya, Oi au na kuini, ka'u sa tiko oqo, ka'u sa sega ni yada, ka'u na sega ni kila na rarawa. O koya oqo e na yaco vata kina vua na mate ca e na dua na siga, na mate, kei na tagi, kei na dausiga. Ia e na vakamai e na bukawaqa, ni sa kaukauwa na Turaga na Kalou sa cudruvi koya. Ia ko ira na tui kei vuravura era sa veibutakoci kaya ka dau garosa vata kaya. Era na tagicaka ka yasovaka, ni ra sa raica na kubou ni kena kama. A ra na tu vakayawa ni ra sa rerevaka na nona yaluma, ka kaya, Isa, isa, na koro levu ko Papiloni, na koro kaukauwa ko ya. E na dua bau ga na aua sa yaco na nomu cudruvi. O ira tale ga na dauveivoli kei vuravura era na tagicaka ka yasovaka, ni sa sega na tamata me volia tale na nodra iyau. A iyau ni veivoli, na koula, kei na siliva, kei na vatu talei, kei na mataniciva, kei na lineni matailalai, kei na ka lokaloka, kei na silika, kei na isulu kulakula, kei na kauboi vinaka kece, kei na bilo tabua kece, kei na bilo kau dredre sara kece, kei na parasa, kei na aironi, kei na vatu veivolavolai, kei na sinamoni, kei na macou, kei na kaboi vinaka, kei na ilumu, kei na drega me vakamai, kei na waini, kei na waiwai, kei na madrai droka vinaka, kei na witi, kei na pulumakau, kei na sipi, kei na ose, kei na qiqi ni tamata, kei ira na bobula, kei na yalo ni tamata. Ia na vuata sa garova na yalomu sa takali yani vei iko, kei na ka talei, kei na ka vinaka sa lako tani vei iko, ia ko na sega sara ni kunea tale. A tamata era dau veivoli ena veika oqo, a ra sa vakavutuniyautaki ena vukuna. Era sa tu vakayawa ni ra sa rerevaka na nona yaluma, era na tagi ka yaso, ka kaya, Isa, isa, na koro levu ko ya, ka vakaisulu ena lineni matailalai, kei na isulu lokaloka, kei na isulu kulakula, ka vakaiukuuku ena koula, kei na vatu dredre, kei na mataniciva. A sa vaqeavutaki na ka kece ga oqo ena dua bau ga na aua. O ira kece ga na itaukei ni waqa, kei ira kece era vodo ena waqa, kei ira na lewe ni waqa, o ira kece ga sa dau soko me ra veivoli, era sa tu vakayawa. Ka ni ra sa raica na kubou ni kena kama, era qaulouvaka ka kaya, A koro cava beka erau tautauvata kei na koro levu oqo? A ra sa kabua ki na uludra na kuvu ni soso, ka qoqolou, ka tagi, ka yaso, ka kaya, Isa, isa, na koro levu ko ya. Sa vakavutuniyautaki e na vukuna ko ira kece ga na itaukei ni waqa sa soko voli e na loma ni wasawasa e na vuku ni nona ka vakaturaga. A sa vaqeavutaki e na dua bau ga na aua. Mo dou reki sara e na vukuna na lomalagi, kei kemudou na iapositolo kei na parofita, ni sa qai cudruvaki kemudou na Kalou ni sa ca ko koya. A sa dua na agilosi kaukauwa sa laveta cake e dua na vatu e vaka na vatu levu i qaqi, a sa biuta ki loma ni wasawasa, ka kaya, E na vakabalei vakaukauwa vakaoqo na koro levu ko ya ko Papiloni, ka na sega sara ni kune tale. Ia e na sega sara ni rogoci tale na tikimu na domona sa dau qiriapi, kei na daunivucu, kei na dauuvubitu ni vakatagi, kei na davui. E na sega tale ga na matai e mateitaka e dua na ka, me kune tale e tikimu. E na sega tale ga ni rogo tale e tikimu na rorogo ni vatu i qaqi. E na sega tale ga ni caudre tale e tikimu na rarama ni cina. E na sega tale ga ni rogo tale e tikimu na domo ni tagane sa qai vakawati, se na domo ni yalewa sa qai vakawati. O ira na nomu tamata dauveivoli e liu era sa tamata turaga kei vuravura, ni sa nomu ilawaki sa vakacalai kece kina na veivanua. A sa kuneti kina na kedra dra na parofita, kei ira na tamata yalosavasava, kei na kedra dra ko ira kece era a vakamatei e vuravura. Wase 19. Sa oti na veika oqo, ka'u a rogoca na domodra na lewe vuqa mai lomalagi, era sa kaya, Aleluya! Na bula, kei na vakavinavinaka, kei na vakarokoroko, kei na kaukauwa, me ia vua na noda Kalou. Ni sa dina ka dodonu na nona lewa, ni sa lewai koya na yalewa ka dautagane vakalevu, o koya sa vakadukadukalitaki vuravura e na nona dautagane, a sa sauma vei koya na kedra dra na nona tamata. A ra sa qai kaya tale, Aleluya! A sa kuvu cake na kena kubou me sega ni mudu. A sa cuva sobu na qase e le 24, kei na ka bula e le va. A ra sa vakarokoroko vua na Kalou, o koya sa tiko e na itikotiko vakaturaga, ka kaya, Emeni, Aleluya. A sa dua na vosa sa lako mai na itikotiko vakaturaga, sa kaya, Vakavinavinaka ki na noda Kalou, oi kemudou kece ga na nona tamata, kei kemudou sa rerevaki koya, se dou tamata lalai, se dou turaga. Au sa rogoca na ka e vaka na domo ni lewe vuqa, ka vaka na domo ni wai e vuqa, ka vaka na domo ni kurukuru levu, sa kaya, Aleluya! Sa lewa na Turaga na Kalou kaukauwa sara. Tou marau ka reki, ka ia na vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na vakawati ni Lami. A sa vakarautaki koya vakai koya na watina yalewa. A sa soli vua me vakaisulu e na lineni matailalai, sa savasava ka lumilumisa. Ia na lineni matailalai na nodra ivalavala dodonu na tamata yalosavasava. A sa kaya vei au ko koya, Mo vola, sa kalougata ko ira era sa kacivi ki na ivakayakavi ni vakawati ni Lami. A sa kaya vei au ko koya, Oqo gona na vosa dina ni Kalou. Ia ka'u a cavuta ki yavana me'u vakarokoroko vei koya. A sa kaya vei au ko koya, Raica, mo kakua. Oi au na nomu itokani, ka dua vei ira na wekamu era sa taura tiko na itukutuku kei Jisu. Vakarokoroko vua na Kalou. Ia na itukutuku kei Jisu na yalo ni parofisai. Ia ka'u a raici lomalagi ni sa dola tu, ka raica, sa dua na ose vulavula. O koya sa vodo kina sa vakatokai ko Dodonu ka Dina, a sa lewa vakadodonu ko koya ka kitaka na ivalu. A matana e vaka na yameyame ni buka, sa toka e na uluna na isala vakaturaga e vuqa. A sa volai na yacana, ia sa sega na tamata e kila, o koya duadua ga. A sa vakaisulu e na isulu sa kureitaki kina na dra, a sa vakatokai na yacana na Vosa ni Kalou. Ia ko ira na mataivalu mai lomalagi era sa muri koya, ni ra sa vodo e na veiose vulavula, a ra sa vakaisulu e na lineni matailalai, e vulavula ka savasava. A sa dara mai na gusuna e dua na iseleiwau gata, me yaviti ira kina na veimatanitu ko koya. Ia e na lewai ira e na itikotiko kaukamea. A sa sikaraka ko koya na ikeli ni waini ni cudru waqawaqa ni Kalou kaukauwa. Ia na yacana sa volai e na nona isulu kei na sagana tale ga, na nodra Tui na tui, kei na nodra Turaga na turaga. Ia ka'u a raica e dua na agilosi sa tu e na matanisiga, a sa kaci e na domo levu ko koya, ka kaya vei ira kece ga na manumanu era vuka e na maliwa kei lomalagi, Dau vakasoqoni kemudou vata mai ki na ivakayakavi ni Kalou levu, mo dou kania na lewedra na tui, kei na lewedra na turaga ni valu, kei na lewedra na tamata qaqa, kei na lewedra na ose, kei ira era sa vodo kina, kei na lewedra kece ga, se ra itaukei, se ra bobula, se ra tamata lalai, se ra turaga. Ia ka'u a raica na manumanu, kei ira na tui kei vuravura, kei na nodra ivalu, era sa soqoni vata mai me ra veivalakaya sa vodo e na ose, kei ira na nona ivalu. A sa tauri na manumanu, ka sa tauri vata kaya na parofita vakailasu, o koya sa kitaka na cakacaka mana e matana, o koya sa dau lari ira kina era sa volai e na ivakatakilakila ni manumanu, kei ira era sa vakarokoroko ki na nona matakau. Ko i rau ruarua oqo, e rau sa biu bulabula ki na drano bukawaqa sa caudre e na sulufure. Ia ko ira na kena vo era sa vakamatei e na iseleiwau i koya sa vodo e na ose. A iseleiwau sa dara mai na gusuna. Ia ko ira kece ga na manumanu vuka era sa mamau e na lewedra. Wase 20. Ia ka'u a raica e dua na agilosi sa lako sobu mai lomalagi, sa taura e na ligana na idola kei bulubulu sa sega ni vakabotona ka dua na sinucodo levu. A sa la'ki taura na gata levu, a gata makawa, o koya oqo na tevoro kei Setani, a sa vesuki koya me oti mada e 1000 na yabaki. A sa biuti koya ki bulubulu sa sega ni vakabotona, a sa sogolati koya e loma. A sa dregata na isogo vei koya, me kakua ni temaki ira tale na veivanua ko koya, ka me oti mada na yabaki e 1000. Ia ni sa oti oqo, ena qai sereki vakalailai tale. Ia ka'u a raica eso na itikotiko vakaturaga, ka ra tiko kina eso. A sa soli vei ira me ia na veilewai. Au a raica na yalodra tale ga e tamusuki na uludra ni ra sa vakatusai Jisu, e na vuku tale ga ni vosa ni Kalou. O ira era sa sega ni vakarokoroko vua na manumanu, se vua na nona matakau, a sa sega tale ga ni volai na ivakatakilakila e na yadredra se na ligadra. A ra sa bula vata ka lewa vata kei Karisito ka 1000 na yabaki. Ia na kena vo ni mate era sa sega ni bula tale ka me oti mada na yabaki e 1000. Oqo na imatai ni bula tale mai na mate. Sa kalougata ka yalosavasava ko koya sa vakaturi cake na imatai ni bula tale mai na mate. Ena sega ni kaukauwa vei ira na ikarua ni mate. Ia era na bete ni Kalou kei Karisito, ka ra na lewa vata kaya ka 1000 na yabaki. Ia ni sa oti e 1000 na yabaki, ena qai sereki tale ko Setani mai na vale ni veivesu sa tiko kina. Ena qai lako tani yani ko koya me temaki ira na veivanua era sa tiko ena yasa i vuravura e va, ko Koki kei Mekoki, me vakasoqoni ira vata me ra vala. A kedra iwiliwili sa vaka na mata ni nuku ni matasawa. Ia era a lakova na raraba kei vuravura, ka vakavolivolita na nodra koro na tamata yalododonu kei na koro daulomani, me buku na druadrua. A sa lutu sobu mai lomalagi na bukawaqa ka kani ira. Ia sa biu na tevoro sa temaki ira ki na drano bukawaqa sa vakasulufure. Sa tiko kina na manumanu kei na parofita vakailasu. Ia eratou na vakararawataki ena siga kei na bogi ka sega ni mudu. Ia ka'u a raica e dua na itikotiko vakaturaga e levu ka vulavula, kei koya tale ga sa tiko kina. A sa dro tani mai vua ko vuravura kei lomalagi. A sa sega na vanua e kune me rau tiko kina. Ia ka'u a raici ira era a mate, na tamata lalai kei na turaga, era sa tu ena mata ni Kalou. A sa tevuki na ivola eso, e dua tani tale na ivola sa tevuki, na ivola ni bula. Ia na mate era sa lewai mai na ka sa volai ena ivola, me vaka na nodra ivalavala. Ia na wasawasa sa soli ira na mate era sa tiko kina. O mate tale ga kei bulu, erau sa soli ira na mate era sa tiko kina. A sa lewai ko ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Ia ko mate kei bulu tale ga e rau sa biu ruarua ki na drano bukawaqa. Sa i koya oqo na ikarua ni mate, io, na drano bukawaqa. Ia sa biu ki na drano bukawaqa ko koya yadua sa sega ni volai ena ivola ni bula. Wase 21. Ia ka'u a raica na lomalagi vou kei na vuravura vou, ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa. Ia sa segai sara na wasawasa. Ia ko i au ko Joni, au a raica na koro tabu, ko Jerusalemi vou, sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi. A sa uku cavu me vaka na gone yalewa sa uku me lako vua na watina. Ia ka'u a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi, sa kaya, Raica, a vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Ia ena tiko vata kei ira ko koya. Ia era na nona tamata. Ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira me nodra Kalou. Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wainimata mai na matadra. Ia ena sega tale na ciba, se na rarawa, se na tagi, ka na sega tale na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa. Sa qai vosa ko koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, Raica, au sa vakavouia na ka kece ga. A sa kaya vei au ko koya, Vola mada, ni sa vosa mana oqo ka dina. A sa kaya vei au ko koya, Sa caka oti. Oi au na Alifa kei na Omeka, na kena ivakatekivu kei na kena ivakataotioti. Au na solia wale ga vua sa via gunu mai na ivurevure ni wai ni bula. Ko koya sa gumatua ena rawata na ka kece ga oqo. Au na nona Kalou ko i au, ia ena luvequ ko koya. Ia ko ira na daurere, kei ira e vakatitiqa, kei ira era vakasisila, kei ira na daulaba, kei ira na dauyalewa, kei ira era kila ka vakatevoro, kei ira sa dau soro ki na veimatakau, kei ira na daulasu kece ga, sa votai vei ira na nodra ivotavota ena drano sa caudre kina na buka kei na sulufure. Ia oqo na ikarua ni mate. Sa qai lako mai vei au e dua vei iratou na agilosi yalewa vitu, eratou sa taura na bilo e vitu sa sinai ena mate ca ena muri sara mai. A sa vosa vei au, ka kaya, Lako mai ki ke, au na vakatakila vei iko na gone yalewa, na wati ni Lami. A sa kauta na yaloqu ko koya ki na dua na ulunivanua levu ka cecere. A sa vakatakila vei au na koro levu, ko Jerusalemi savasava, sa lako sobu mai lomalagi mai vua na Kalou. A sa tu kina na iukuuku ni Kalou. Ia na kena rarama e vaka na vatu dredre sara, e vaka na vatu jasipa, e vakaraitayaloyalo me vaka na kirisitala. Ia na kena bai e levu ka cecere. A sa 12 na kena matamata ni koro. A sa lewe 12 na agilosi sa tu ena matamata ni koro. A sa volai kina na yacadra. Ia oqori na yacadra na nodra mataqali e 12 ni Isireli. E tolu na matamata ni koro sa donuya na tu i cake. E tolu na matamata ni koro sa donuya na tokalau. E tolu na matamata ni koro sa donuya na ceva. E tolu na matamata ni koro sa donuya na ra. Ia na kena yavu na bai ni koro sa 12, a sa tu kina na yacadra na iapositolo ni Lami e lewe 12. Ia sa taura e dua na gasau koula ko koya sa vosa vei au, me katuma kina na koro, kei na kena matamata ni koro, kei na kena bai. Ia sa va na yasa ni koro, a kena balavu e tautauvata kei na kena raraba. A sa katuma na koro ko koya ena gasau, ka sa 12,000 na kena falogi. Ia sa tautauvata na kena balavu kei na kena raraba kei na kena cecere. A sa katuma ko koya na kena bai, a kena kiupiti e 144. Ia na ivakarau ni tamata sa i koya na ivakarau ni agilose. Ia na kena bai sa jasipa. Ia na koro sa koula dina sara ga, me vaka na iloilo makare. Ia na yavu ni bai ni koro sa vakaiukuukutaki ena veivatu talei kece ga. A imatai ni kena yavu na jasipa, a ikarua na safairi, a ikatolu na kalisetoni, a ikava na emeralita, a ikalima na satonikisa, a ikaono na satiusa, a ikavitu na karisolita, a ikawalu na perili, na ikaciwa na topasa, ka ikatini na karisopiraso, a ikatinikadua na vatukarakarawa, a ikatinikarua na amecisita. Ia na matamata ni koro sa caka ena mataniciva e 12. Sa dua na mataniciva sa caka kina na matamata ni koro yadua. A sala koula vinaka sara na sala ni koro, me vaka na iloilo makare sara. Ia sa sega na valenilotu kau a kunea kina, ni sa kena valenilotu na Kalou kaukauwa kei na Lami. A sa sega ni yaga ena koro oqo na matanisiga se na vula me cila kina. Ia na iukuuku ni Kalou sa vakararamataka, ka sa kena rarama na Lami. Ena lako voli ena kena rarama ko ira na lewe ni veimatanitu. O ira na tui kei vuravura era sa kauta mai na nodra iukuuku me tu kina. Ia na kena veimatamata ni koro ena sega ni sogo ena siga, ni na sega kina na bogi. Ia era na kauta mai me tu kina na iukuuku kei na vakarokoroko ni veimatanitu. Ka sa sega sara e dua na ka eda vakasisilataka ena curu kina, se dua e kitaka na ka ca, se daulasu. Ko ira ga era sa volai ena nona ivola ni bula na Lami. Wase 22. Sa qai vakatakila mai vei au ko koya na uciwai ni bula. Sa makare sese sara me vaka na karisitala na kena wai. Sa drodro mai na itikotiko vakaturaga ni Kalou kei na Lami. Ena loma ni kena sala, ena batina ruarua tale ga, sa tei kina na kau ni bula. A sa vuataka na vuana ena veivula e 12, ka sa duidui na vuana. Ia na drau ni kau oqo sa medra wai ni bula na lewe ni veivanua. Ia era na sega tale ni cudruvi kina. Ena tu ga kina na itikotiko vakaturaga ni Kalou kei na Lami. Ka na qaravi koya ko ira na nona tamata. Era na raica na matana, ka na volai ena yadreyadre na yacana. Ka na sega kina na bogi, ena sega tale ga ni yaga vei ira na cina, se na rarama ni siga, ni sa vakararamataki ira na Turaga na Kalou. Ia era na vakaturaga tiko ka sega ni mudu. A sa kaya vei au ko koya, a vosa oqo sa mana ka dina. Ia na Turaga na nodra Kalou na yalo ni parofita sa tala na nona agilose me vakatakila vei ira na nona italatala na ka sa voleka ni caka. Raica, au sa lako kusarawa mai. Sa kalougata ko koya sa taura matua na vosa ni parofisai ena ivola oqo. Ia ko i au ko Joni, au a raica ka rogoca na veika oqo. Ia niu a rogoca, ka raica, au a cuva sobu ki na yavana na agilose sa vakatakila mai vei au na veika oqo meu vakarokoroko. Sa qai kaya vei au ko koya, raica, mo kakua ga. Ni daru sa italatala vata kei ira tale ga na wekamu na parofita, kei ira era sa taura na vosa ni vola oqo, mo vakarokoroko vua na Kalou. A sa kaya vei au ko koya, kakua ni dregata na vosa ni parofisai ni vola oqo, ni sa voleka na kena gauna. O koya sa tawa dodonu, me tawa dodonu tiko ga. Kei koya sa dukadukali, me dukadukali tiko ga. Kei koya sa dodonu, me dodonu tiko ga. Kei koya sa yalosavasava, me yalosavasava tiko ga. Ka raica, au sa lako kusarawa mai, a sa tu ga vei au na ka, me solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. Vei au na Alifa kei na Omeka, na kena ivakatekivu kei na kena ivakataotioti, na kena iliuliu kei na kena murimuri. Sa kalougata na tamata era sa sava na nodra isulu, me ra kania vakaitaukei na kau ni bula, me ra curu ena matamata ni koro ki loma ni koro. Sa tu e taudaku ko ira na koli, kei ira era sa dau kitaka na ka vakatevoro, kei ira na dauyalewa, kei ira na daulaba, kei ira era sa dau masu ki na veimatakau, kei ira kece era sa vinakata na lasu ka kitaka tiko. Oi au ko Jisu, kau sa tala na noqu agilose me vakatakila na veika oqo vei kemudou ena veisoqosoqo lewe ni lotu. Oi au na kena vu kei na kawa nei Tevita, kei na kalokalo e volasiga e serau tu. A sa kaya na Yalo Tabu, kei koya tale ga na watina yalewa, lako mai. Me kaya tale ga ko koya sa rogoca, lako mai. Ia me lako mai ko koya sa via gunu. O koya sa vinakata, me mai gunuva wale ga na wai ni bula. Au sa vakatakila vei ira na tamata kece ga era sa rogoca na vosa ni parofisai ni vola oqo. Kevaka e dua na tamata ena vakaikuritaka na veika oqo, ena vakaikuritaka vei koya na Kalou na mate ca sa volai tu ena ivola oqo. Ia kevaka sa dua na tamata sa kauta tani eso na vosa mai na ivola ni parofisai oqo, ena kauta tani na Kalou na nona ivotavota mai na kau ni bula, mai na koro savasava, ka mai na veika tale ga sa volai tu ena ivola oqo. Sa kaya ko koya sa vakatakila na veika oqo, E dina ka'u sa lako kusarawa mai. Emeni. Ni lako mai, Turaga Jisu. Me nomudou kece ga na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Emeni. Ena nona veivakauqeti na Yalo Tabu, sa wili ka katoni rawa kina na nona vosa bula na Kalou ena YouTube, ena vosa vakaviti, ena vakanuinui kei na vakabauta. Ni da na susuga ka vakania tiko na noda vakabauta ena nona vosa bula na Kalou. Ni sa tiko sara ga ena dui yaloda na noda uto na nona vale na Kalou. Ni kaya tiko na iVakatakila, wase 21, tikina e 3 kei na 4, ka vaqo na kena rorogo. Ia ka'u a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi, sa kaya, Raica, a vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Ia ena tiko vata kei ira ko koya. Ia era na nona tamata. Ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira, me nodra Kalou. Tikina e 4. Ia na Kalou ena tavoya tani kece ga na wai ni mata mai na matadra. Ia ena sega tale na ciba, se na rarawa, se na tagi, ka na sega tale na vutugu, ni sa takali tani na ka makawa. Kaya tale tiko ga ko Luke, na wase 17, tikina e 20 ki na 21. Ia ni sa tarogi koya ko ira na Farisi, se na yaco ni naica na matanitu ni Kalou, sa kaya vei ira ko koya, A matanitu ni Kalou sa sega ni yaco mai me vaka na ka e vakarairaitaki. Ena sega tale ga ni kainaki, Raica e ke, se raica ki kea, ni sa tu ena lomamudou na matanitu ni Kalou. Sa i koya oya, ni susuga ka qarava vakavinaka sara na nomuni vakabauta, ena kena wiliki tiko na nona vosa bula, lolo kei na masumasu, ka gumatuataka tiko na lako ki valenilotu, qarava tiko na kena itavi dau vakacolati vei keda. Au na qai tovolea me na so tale tiko yani na katokatoni ena kena vakamacalataki vakalekaleka sara na veivola yadua ena iVola Tabu. Vinaka vakalevu, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece. Emeni.